Anthu ogwira ntchito ku Bwaila zikhoza kuwayipira chifukwa chonena kuti nduna ija yoyang'anira za umoyo kunoku ku Malawi anayenderatu koma Mwamchibisila lero khala ngati kuti ndi mzimayi wamba ukafika umene uja basi nkumamuyankhulanso zawo kumeneko yayi mulipire rino 10,000 kuti tikuthandizeni osazozoti ndi bwana wawo tunde ayi yangophulika lero mpaka iti mu news inde tingoyambadi nde mu news yathu ija yokondedwa ya National Publication Limited akuti minister sees dirty first hand, goes undercover, gets few of treatment patients endure. Akuti tu andunatu ndizoti akaonano Nyasi zija tsopano kwaita ku zone la Okha ndithudi ndekuti tu anapita mpaka na undercover kupita ngati kuti ndi patient chabe anthu osadziwa kumene kuja kuti ndi anduna basi tunde nkuona treatment imene makhalira anthu amalandira kuti zosakhala bwino kuti mapatient amalandira zoterezi makosana ndetu nkuira kwayikira chithunzi chawo pamenepo mwinanso mwachiona komano tichipange zono kuti chithunzi zimene chionetsa bwinobwino ndende chimene choona pa screen pathupo kunena kuti no andunatu oyang'anira za umoyo kunoko ku Malawi Madalitso Baloyi anakonza ulendo kupita ku chipatala cha Bwaila hospital kumeneko ndekuti ndi mu mzinda wa Lilongwe inde kumeneko kotu amangochitchulanso kuti bottom tikupita ku bottom chipatala cha bottom anakafika kumeneko jaru atavala basi zawo ngati mzimayi wamba ndithu osatinso ngati owa kuvala ka lady ballet akena kake kaya kaledi baleta kaya matechani kaya zimayi mmazidziwa zovala zanu izi zakumutu izi kena kuno ndikupeza kuti avala basi chitanza china chake zoti simungazindikireso zoti iwowa ndi adzaru a minister Madalitso Baloyi atafika kumene kuja basi anakalandiridwa kuti ndi mgwanyaso pa gate paja mwayiona mgwanya kuita oyamba chinyengo ito oyamba ndi mgwanya yemwe kuno kuti mwafiketi ndiye kuti inuyo mulandire thandizo mwachangu mupezeka zoti mungopeka 10,000 basi mwachangu ndiye kuti paenepo mungopita direct kukala kumana ndi dokotala iwo adza kuiona la ayi ndidikirira ndanakakhala pa line pamene paja pasande kuti nambala yawo akuti namba 200 chani kaya basi anakhala pasi kumadikirira pang'ono kuyenda ndipo twakuti anafika nthawi imene imakwana 9 koloko komano mukuzoti ku chipatala kwachokako nthawi yanji achokako mmene nthawi imakwana 1 koloko nde mungathe kuwerenga pamenepo kuti ndi hours ndithu kumathamangiranso mwina kaya ndi 4 ngati si 5 hours akudikirira iwo kumeneko. Anyways, anakalandira thandizo koma akuti zomwe zinachitika kumeneko amaona zoti ali kuna patient wina wathandizidwa ndi adokotala watuluka basa madandaula iye koma simunandithandize bwino ya ine ndiona ngati simunandithandize bwino akuti dokotala yambani kumuyankhula pamene basi ngati muli olemera ndosangochoka bwanji kunoku mupite kumwayi wathu kuti ndi chipatala cha private chimene mupite kumwayi wathu mukalandire kumeneko mathandizo amene mufuna olandira sinangamuti fesi tikuthandizane bwino usangopita kumeneko bwanji ngati muziva ndalama chani umuyankhulira patient zimenezo iwo aja kutani akumva magayi izi zinthu zimene zimachitika ndi magayi amene mwakhala mukupitako kumeneko ku Bwaila kumakhala zofoira of course ndikupasanso ka experience kanga kufana nabe ndi andunawa komano anazonera okha zimenezi not only that anapezeka zonena kuti akuti kunali nonse pano anthu kumadumpitsidwa queue nzere uja munthu wakufika kumene ali kumbuyo koma ndikundumphitsa kangokumana ndi dokotala direct chifukwa chona walipira chani 10,000 kwacha ndekuti iwo akuchita kuziona zimenezo zokutani zikuchitika ndapeza kuti ayenda ndithu amene paja mpaka ukafika 10 yawo yotaka kumana ndi dokotala kolowa duko kumana ndi dokotala kuja ndekuti mulumu mudzaru mapezeko zoti mamuti mukangopezeka iwo ndi dokotala ekha kuti akamasuke kufotokoza vuto lomwe akumana nalo ndi amakalo ano anthu 10 amwene 1 2 3 4 5 6 7 8 10 lowani ndeti basi akalowe mmene muja namba 1 ayambe nonso pano fotokoza kwa dokotala inetu vuto langa insanawu chani zuli motere ndi basi dokotala azafunsa nanga pakuti bwanji nanga zakuti bwenda ndeti ena onse adza kutani akumva zimenezo iwo adzala izi sizimene azenda chonchetu
there should be rights to privacy. Pakwene apa zikhanze tu maufulu onena kuti munthu angathe kukhala ndi chinsinsi pamene akakumana ndi dotolo. Koma papa chinsinsi chili patino munthu angamasuke bwanji. Okay, zimayenda chonchete. Kena kuyafika 10 yawo hamba kuwafusa. Ino bwanji vuto lanu ndizana. Ine mimba zana. Malungu amenewo tamapitana kakwezeni malungu oko. Asanamalize nkomwe kufotokoza. Awa kunditumiza kukayesuda malungolo kufotokoza sinamalize alipeza kali vuto la mapanga basa menena azimvesera bwinobwino. Madokotala olephera kuti adekhe kumvesera bwinobwino. Anyways, zikuwazitika zambiri kumeneko and Aziona Okha kuti kuno kunde kumaiteka zofoira zonchete basi tapeze kuti anyamuka basi kumabwererano kunyumba ndimene yaphulikano lero li mu newspaper. Of course kumeneko kusanapite ndi dzina lawo ndogwira ntchito kumeneko kulephera kuzindikira nduna magayi kulephera kuzindikira nduna amene akuyang'anirani kulephera kumuzindikira magayi opusa kwambiri bwana. Anyways, kudapezeko zona napita kumeneko wagula buku londayo kuti basi tikulembetsa dzina ndine Martha Banda chanizani ndimachoka kudya ndimachokera wakandikole kwele 36 wakandikole nku 36 koma khani ngimenda choncho kumeneko basi tupezeko zoti pakano kukalandira thandizo pamene Aziona Okha kuti kodi nde kuti amalawiwa amakumana ndi zotere ifeyo ngati nduna tingapitedi kumwayi wathu ku Germany nakuja zipatala zodula za private tikalandira mathandizo bwinobwino fatu kukalipira koma mzipatala zabomazi kodi mmakhala zoterete Aziona ndeti ngapangepo chani khani yake nditi ndimeneyo anapita kumeneko cholinga choti Aziona Okha nkuona kuti no angapange zotani kuti mwina mwake asintheko ziwiri zitatu zomwe zingapangitsa miyoyo ya Malawi kuti mwina mwake izilongosokako nthawi imene apita kumeneko ku chipatala cha Bwaila kapena ndine kuti zipatala zaboma chifukwa Bwaila ayingoyimira ndi kuti zipatala zaboma zonse mwaona zimene zachitika kumeneko zimene Aziona anthu nawo ndi zimene zimachitikira anthu akapita kukalandira mathandizo ku zipatala zaboma kuti anthu amwano kwambiri ya nakamba zonena kuti ndikhandu kufotokozeranso ine zomwe zinandichitikiraso ine nditapita kumeneko. Of course sinapita kuti ndine amene madwala koma ndimaperekezano wina amene anadwala tinapita kumeneko ku Bwaila amwene ku bottom komweko pamene akhala ndunapo pamene anakhalapo ife tinakhalapo so pamenepopo makiu akuluakulu kuti tikafike pona kuti tikaonane ndi dotolo sizimayendapo bwino yayi anthu amene anali kumbuyo amangolowerera zinafika po ndi bowa kwambiri mpaka nainenso ndinangogwiritsanso ntchito soka mphamvu kajoko kuti basi dumpira basi dotolo kakukhala naye atabwera nditi mpaka mnthu janala Analowa kupanda kuyankhulana naye fo sinalipira china chilichonse ndangothyathyalika basi kuti tipezeka njira kolowera fanono tembe sizimayenda bwino anthu amatidumpha nenazangopeze kuti ndapanganso hijack nanenso ukamubwandira dotoloyo basi kunyengerera basi ino watani umwe ukathyali choncho tinapeze kuti munthu janala mathandizo koma zomwe zimachitika nkati zinali zimene akunenazi tinapezeko zoti ndinalimo anthu kayati makwana kaya ndi 6 kaya ndekuti basi ino akufuna ndo zifotokoza anso pano anthu ena usiadza akumva inenso ndadabwa zimayenda bwanji kuti kuno kuti ilikena kwala basi apapa mupite kwakuti mukalandira thandizo. Of course inapezeka kuti tidalandirabe mathandizo amene timafunikirawo koma chifukwa choti panali kuthyathyalika fande kuti rumwe ina iliyonse imene umapita umakapeza kuli anthu okha kuti ndiwo wazi ndekuti azingokulowerera anthu azingobwera ena kulowa kulandira thandizo kupita uyo ndikuti uzitothyathyalika basi ino kuti dotolo zazizota uyu ndani munthu othyathyalika sitingampondeponde atabwera ndi thandizo ameneyo koma nozochitika zake ndi zimenezi now sizoti ndife tonse amene tingathyathyalike kumene kucha kuli fanzi ina yomwe inoyo inangobadwa yaphe ndeti zingoponderezedwa mangoponderezedwa sizimayenda bwino ku chipatala zimenezo amwene ukafikako each time ndati kuona mizere imene imakhala kumenekoko inde kumakhala kuli anthu ochuluka komano ndeti maservice aja samayendanso bwino madotolo aja pena akatatulukemo mmene muja apite akapange zina uko mangodikirira komatu ndiye kuti Dr. Dwanthayi antchito akacheza kwina kwake amaliza bwere azalowese kwa anthu angapo kenako apange zosalongosoka lompang'ono pomwe magaya amene amakalandira mathandizo mu zipatala zimenezi Amalawi amakhala kuvutika kwambiri kuti alandire mathandizo nawo anthu Aziona Okha kodi ino angapangeko zoti asintheko ziwiri zitatu kumene koko fande kuti izi zinthu siziyendapoto
zipatalazo zikupangira opaleti zigwira ntchito ndithu ndi misonkho ya Malawi, koma Malawiwo ainu ake amene akulipira kuti chipatalacho chiziyenda amene akuvutika kuti alandire mathandizo. Madotolo akulipiridwa ndi misonkho ya anthu amene akuyenera alandire mathandizo, koma ndi kuti alandire mathandizo olipira madotolo hayi ndithu koma kuzunzika. Mulowe tsopano ku wadi ya azimayi maternity unit inu kumeneko kumene kumakhala ndi kuti azimayi kukachira chani mwana oli ndi manesi kumenekoko zambirimbiri amwene chipwirikiti anthu amwano osati masewero ta. Inu munapitiranji kumeneko ngati mwazuzori khaidwe anu ndionunkha chonchi unakasankha ntchito zinatu ino osati chani osati ntchito zizoti ino zimafunikira anthu achifundo, anthu okoma mtima, anthu odekha. Hayi ndithu anthu amwano kuyankhula za mwano inaso muziva iyayi wafatu ifa yona kuti amangomuyang'anira atubweza atanthandiza koma mpakana umasewera pa WhatsApp ndi mpakana munthu wafa patient. Zimachitika zimenezo. Of course tikuziwa nyasi zambiri zimakhala zimachitika mmene momwe sitiyankhula zambiri komano apapa Nduna anaita akuti